أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Pangenin ta sa Allah, na nia a kinangalimud sabap sa walimatus shukr, ipasampay nu Allah kanu migkanduli su endaw i kahanda nin. Su nia a wata a nakapasad kanu nia a kahanda nin, pangenin tanu sa Allah sa mabaluy sa sia nin mausal kanu kasuatan na Allah. Amin, Allah. Pangenin tanu sa Allah sa makangguna i nia a wata kanu dua a lukes, taman kanu marakel a taw, nanggu mausal nin su nia a napangagian nin, sa entu ba i kadsabapan a kaludep nin kanu surga nu Allah. Upama ka su lukes gapia i ginawa nin sabap sa kinapas u wata, ya nengka itagu sa ginawa a lukes, na di ka bu magir i kapia na ginawa nengka, amengka lu den makapas su wata sa kaludep nin sa surga. Allah. Kagina ka maitu na sia tanu iudzar i bitiala tanu kinadtalu nu Allah: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Suratul Baqarah, ika-152 ka ayat. Taremi aku nu, tig u Allah, ka tareman ku sekanu. Sukuri aku nu nanggu di aku nu pedsupaka. Telu timan antu a pidtalu nu Allah. Taremi aku nu ka tareman ku sekanu. Wana Allah. Langun a galebekan nengka, taremen ka sa Allah. Apia su kaganat a taw kanu walay nin, kabatia nin bu sa bismillahi tawakkaltu alallah. Tarem kanu Allah. Apia su kaludep nengka kanu CR, iunan nengka lemudep semangkad su biwang a i nengka. Amengka lemiu ka na kawanan na i nengka na tarem pan bu entu ba kanu Allah. Su ped a kinambitiala nu manga ulama na taremi aku nu, tig u Allah, sa inugut ka tareman ku sekanu sa ampun. Langun na galebekan na inugut nengka kanu Allah, enduken? Kagina tareman ka bun na Allah. Su ped a kinatafsir u manga ulama, taremi aku nu, tig u Allah, kanu mawag a katamanan nu, ka tareman ku sekanu amengka kasimpitan kanu. Saguna na mau pedta tanu sa masimpit sabap sa tiuba. Nakapayapat den i karalem a nia. Namba, namba. Nia na kena i nia pakabagu. Iganat kanu timpu ni Nuh alaihi salam, na ya initiuba na Allah kanu manga taw ni Nuh na pinaged su dunya. Ya bu da makaged na su manga taw bangimbenal kani Nuh. A bangimbenal silan kanu Allah. Satiman bu i galebek antu a manga taw kadaruwakan. Ka ya nilan bu galebekan na pedsimba silan sa salakaw sa Allah, sakutu. Pinaged u Allahu Ta'ala den intu a manga taw. Ikadua, su timpu ni Lut alaihi salam. Linekat su salapis a lupa taman sa linegkeb. Kagina ya galebekan nu manga taw ni Lut alaihi salam na su mama pegkaluma sa pagidsan nin a mama, su babay pegkaluma sa pagidsan nin a babay. Sukur tanu sa Allah, ka linabit u Allah sa Suratun Nahl, ika-61 ka ayat, sa ngin i pidtalu nu Allah: "Walau yu'akhidhullahun nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabbah, walakin yu'akhkhiruhum ila ajalin musamma, fa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." U di kena bu man su Allah na inikalimutan nin, ka umana bu katiuban tanu nu Allah kanu langun na manga galebekan tanu, apia su malanap-lanap na maipermatay. Enduken? Si Nuh na ya nilan bu galebekan nu manga taw na sinemakutu, pinagulid nu Allah silan. Su manga taw ni Lut, linegkeb su salapis sa lupa. Enduken? Kagina mama sa mama, babay sa babay, satiman bu a mawag, gauma silan na tiuba. Sekitanu a ummat ni Muhammad, sukur ta sa Allah, ka di ipedtiuba na Allah su langun nu galebekan tanu a mawag, ka umana bu ka makagulid tanu, na nia bun salkitanu, deteren a makagulid tanu, kagina marakel i manga taw a pedsakutu bun saguna. U makelid bu i lupa na keliden pun nu Allah, mana su timpu ni Lut. Enduken? Kagina aren pun matun tanu saguna a mama sa mama, babay sa babay. Ugaid na limu na Allah, ka linabit nin anan sa Suratur Rum, ika-41 ka ayat. Sa ngin i pidtalu nu Allah: "Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un." Inipayag na Allah i langun na makabinasa, magidsan i lagat, magidsan i kapuluan. Ngintu? Kagina tig u Allah, papedtepengan ku salkanu. Ngin namba papedtepengan a? Ba'da. Telu timan bu a huruf. Ba, ain, dad. Ba'da. Ya nin maana, papedtepengan ku salkanu su kaped bu kanu mawag a pinggula nu. Ka umana bu ka itiuba na Allah su langun na galebek tanu a mawag, na antap ku na guna su kadtalu na Allah, apia su malanap-lanap, apia manga kuliga na mepedsian matay. Kagina nia salkitanu su kapedsakutu, nia bun salkitanu i mama sa mama, babay sa babay. Ugaid na su Allah, ba'dalladhi 'amilu, kaped bu i nan kanu mawag a galebekan nu. Enduken intu, amaingka pambuat na Allah su tiuba, limu, enduken? La'allahum yarji'un, di kaw tig u Allah makatawbat kanu sia salaki. Na nia den ba i kinambuat a karalem a nia na kagina di tu idsenditaya. Ugaid a ya sia pakalidu sa ginawa na apia sekami a bamendakwah, semapul kami, ya bu i pidtalu na amaika kagina gainggit ka. Ilay nu ba? Manga ulama tanu, manga ustaz tanu, da magkainggitan nilan, ya tabia kainggitan nilan na su manga taw a pabuludepen na Allahu Ta'ala sa surga. Dikena ya kainggitan i dosa. Katawan nu, kapendakwa nami a nia pakalidu sa ginawa. Pakalaksanaan nami. Enduken? Telu lagun bu a kinandakwa nami. Pakaisa bu kabinasa. Gauma i eleksyon a nia mabinasa menem su kinandakwa nami. Nakatelu lagun bu i pembitialan ta. Nakatelu lagun na penggangali bu su manga taw a pendakwah. Papegkesanan nilan bu pembinasa. Mauma i eleksyon a nia, mabinasa su nakatelu lagun a kinandakwa nami. Liu pan sa eleksyon a pakauma, aden a nia manga taw a ya nilan ipebayapat na pakabinasa kanu utak u marakel a taw. Pembitialan nengka ba i nia ba, amaika kagina gainggit ka bu. Kapas kami manga mawag a. Mambitiala nengka, Allahu Akbar. Ya papegkawagen na su manga taw a pembantangan. Ugaid na su taw a pendaruaka na pedtaupayan. Ugaid na su manga taw a bamayapat kanu agama na bangidtugan sa bitiala a mawag. Di pakalidu sa ginawa. Enduken, ya pan di bangidtugan sa bitiala a mawag i maya bu salkami? Apia su manga nabi, pinangidtugan, malebut ka man, gabuneg ka man, na sugat ka na pangalintaw. Apia su manga nabi a pinabedtuan sa maitu. Ya bu lekami, pedtalun nami bu endaw i haram. Asal na pakalepas kami bu sa siksa kauma tanu sa gay a mauli. Katawan ami nia sa dunya, di kami ren malepas sa tiuba. Kagina pidtalu nu Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassah." Ikagilek nu i tiuba, kena ya bu kasugat i taw a daruaka, apia da kadaruaka nin ipasugat ku, tig u Allah. Nia bu ba i rekami, katawan ami, makauma i tiuba, di kami ren makapuis. Enduken, ya madakel kanu manga taw penggalebek sa tiuba, sapalan nengka na seka i mawag a pedsapal, nia bu sia sa rekami, kauma nai sa gay a mauli, asal na di kami ren kaidsan nu Allahu Ta'ala. Fazkuruni azkurkum. Taremi aku nu, tig u Allah, ka tareman ku sekanu. Ngin i nin? Ngin taman a kapia na kapedtarem sa Allah? Ya taman a kapia na katarem kanu Allah na makapaling kanu inukul nin. Sumawag, aden antu mapaling, lu bawang sa mapia. Pinanudtul nu Allahu Ta'ala i nangguya ni Yunus alaihi salam. Si Yunus, na ngin i pidtalu nu Allah? Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nakapanawag, tig u Allah, si Yunus sa kanu telu a malibuteng. Guna makayudep si Yunus sa kanu telu a malibuteng, sia ku manga malibuteng, nakapanawag sekanin kanu Allah. Ngin i nakapanawag nin kanu Allah? La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Na tareman nin den su Allah. Endu ba entu ba a malibuteng, ka isa na malibuteng u didalem a tian a sera. Ikadua na malibuteng u magabi. Ikatelu na malibuteng u lagat. Sabap bu sa kategel nin manasbih. Na ngin i nadtalu ni Ibnu Kathir, kinatafsir nin sa namba a kinapanawag i Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Guna makapamanik i entu ba, nakineg u manga malaikat, ngin i nadtalu ni Jibril nanggu su manga malaikat, ya Allah, nan su suara a kilala nami, nan su mama a ngin den a kapia. Na ngin i inisembag a Allah, Suratul Anbiya, ika-144 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. U di kena bu man, tig u Allah, si Yunus na mategel temarem sa laki, di ku paliun kanu tian a sera taman sa kagubal sa dunya. Ugaid na sabap bu sa kategel nin temarem sa Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nakatuba na sera. Enduken i entu? Kagina su pidtalu a katarem kanu Allah, makapaling kanu inukul. Kauma na tiuba. Nia ba tiuba na kauma. Linun san pun diyana uma tu nakaralem den, di timbakatu pun. Ngin i di tu pakaimaman, nauma tu na tiuba, mamagimataya tu pun. Bamagimataya, nauma na karalem, ngin pan, tekaun pun nu kamal su supply kanu madakel a taw na pasaman. Subhanallah. Di tu gageram. Katawan nengka talimbuten. Hi seka talimbuten. Pidsan bu ka pembitiala ku sa nia ba, ipedsapal i sagira i kabeli baka, ngin nengka ya na katego ga adit. Ngin nengka apia manga bakla, manga tomboy nia petiran. Hey, tanudi ka, kena riba, ka da pedtalun ku entain a ngala, ugaid na ya ku nia pembitialan entain i taneg kun. Aywa, aywa. Katawan ka i katalimbut. Subhanallah. Nauma tu na tiuba nia karalem a. Nakapayapat ren. Linun san antu pun na mititimbaka. Linun san pun diyana kauma i supply na inipaguyutan, entain i naguyutan. Di nengka gageram. Ya nengka galebekan na inikalipunget a Allah. Katawan ka i katalimbut, malegem pedtawbatan. Malegem pedtawbatan su katalimbut. Su Allah, Kontra nin su manga taw a talimbuten. Inideclare nu Allah sa binaluy nin kanu ginawa nin i haram su kadtalimbut. Wa ja'ala bainakum muharrama. Binaluy ku ku pamageletan nu i haram su kadtalimbut. Fala tadhalamu, da kaw pedtalimbutaya. Upama ka ilen tanu sa maya, mamagimataya tanu, megagoma. Mauma i October 1, taman a October 8, papa-file kami. Papa-file kami. October, November, December, January, February, March, April, May, 8 ulan. Dikena 8 kataw bu i matay sa amba, sabap bu sa kapamagagawa nilan sa kamal. Na pepandia mauma kaliru sa ginawa, dayun tarmu. Magawa sa umul tanu sa maya i puasa sa 2025 na kekuna u dikena February 28 i start, na March 1 i start a kapapuasa tanu, insha Allah. Na mauma kaliru sa ginawa sa maya. Nduken? Aren sia pan masgit a dutundug i mapabuka. Apia nakabuka ren na tig nin tangka pun ini ka upung ki kuana. Ini a pembabantang ataw. Aren sia malipunget na si Sheikh Nasir Jawad a nia i kalipunget inu ka nia ba i namipit sa makasiaku. Aren antu na dutundug i sambi mapabuka sa manga masgit a. Aywa. Dikena ya kahanda i lillahi ta'ala. Ugaid a ya kahanda kagina March, April, May. Di aku nengka belipatan. Ini no, anu rin ito yung kwa. Aren bun sa amba. Mauma i March, Ramadan. Aren bun sa amba ka murep sia sa masgit a. Mengid andu sa ni marakel i pedsambayang. Na meruy. Ana tig tanu ki imam ay belu aku. Mangeni sa uras ki imam dapat telu-telu aku imam. Inda nu na memeto ku jambe sa isa. Pedtelu-telu kagina apia su agama nin den na gamiten nin sa personal interest. Na pekineg ku pamanamana, kapia nian kasayama sungku-sungku nin. Karena antu a semayam a tig nin, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Allahu Akbar. Apia nin kasayama ri mataw. Nia nin bu antu kahanda na asal ka mapamedtan a taw sa menia ren betan dun taw ka baraagama. Na ngin i pidtalu nu Allah, Suratul Baqarah, "Yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun." Bagakan nian den su Allah, bagakan nian pun su manga taw a bangimbenal, da magkapagakan nian tig u Allah ya tabia ginawa nian. Ay, leno, kasamaya na tidtu man i nia di kapamagay mauma i nia ba. Mayaw. Kaya nu mangkayun saguna na kagosi di a kapamagayun sa apia color. Na jawapan a nakopak sa kapapagalay color. Ilay nu paman. Apia color a nia na sabap bu sa kinesa me color ka tig nin munapik. Tig antu me tig nin nia i color nengka. Batal i kaisem nengka. Subhanallah. Na kumba ka kemuinta tu politika i nia. Demetan a kontra a ibagupak kanu kapapagaliakan. Na nia sia problema. Aren antu gatebed su kadsusul sabap bu kanu kamal. Gatebed su kapapagalia sabap bu sa color. Panun i katikan ka mapatebed sa kapapagalia? Pulitika bu i nia, kadsusul den kabapagalia su Allahu Ta'ala i nangaden lun. Subhanallah. Kagina ka maitu, tamarem taw sa Allah. Nia ba tiu baba nia a nakauma malemu penggamutan. Ugaid na di pakagaga i doktor bangamut kagina ya marakel a midsakit. Sa dikena lawas i midsakit ka utek enggu pusung. Kauma na bu ka penggamutan, na ngin i pidtalu nu Allah sa Suratul Anfal, ikalabi 30 ka ayat. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Muhammad, da man katiuba na Allah kanu manga umat nengka taman a sangka pan. Panun i nia ka da den sia su Nabi tanu a Muhammad, ngintu temiuba su Allah? Di pun. Ka inenggan tanu pun sa chance, ngin i pidtalu nu Allah, segeran tu ba ayat. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Da pan katiuba nu Allah ku manga taw amaingka pabagampun pun silan kanu Allahu Ta'ala. Ya nin mana talu ka astaghfirullahal azim. Uman semabang i senang, uman kaimakaw, uman langun a galebekan nengka, lu kanu mapakay a pedtasbih. Tasbih nengka, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Upakagaga ka pemarites a dusa i kakua nengka, ngintu ka kapagistighfar na di nengka magaga. Korek, korek. Na nia gagaga ka pelibak. Hey, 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 ne nengka si kuanan tu. Iti di dalam bagubag. Namba ka akal nengka ba na inipedtulik nengka sa ped nengka pakandusa, lu nengka inusal sa panun mambu i kagkapia nengka. Na nia sa kebo, ikatu nia namba pantialian i na. Ika ba. Da den. Maiba sekami apia sekami ba nia ibelagi tekay. Di taman makapapangagi sa Quran ka ilay nu ba i manga ustadz. Pokena banggamu sa sarka. Aden menem manga ustadz pakapagera pakajervis, na menem mana ustadz namba bagera i na masgit. Da den mambu bagayunan. Mamiskin kay, pedtilan kay. U aden gakawasa sa Peru pedtilan pun. Ngin besen i kalinian nu. Mamangeni den ta magedi manga ustadz. Ilay nu ba. Pakalidu sa ginawa i ganggula tanu saguna. Ka da bun banila-tila salkitu kontra na agama, ka sekitanu bun i banila-tila kanu manga taw a pebayapat kanu agama. Na katawan ka. Tig u Allah, "Fazkuruni azkurkum," taremi aku nu katareman ku sekanu. Ikadua pidtalu nu Allah, "Washkuru li," sukuri aku. Ngintu kapedsukuran su Allah? Kagina tig nin, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." U bilangen nu i limu ku salkanu a di nu gaga pembilang. Pedsukur ka, panun? Lima nengka mailay nengka kadsukur sa Allah. Nukeni ustadz ka gay ku lima ka dsukur aku sa Allah. Dsukur ka sa Allah ka da pan darepeng a. Way. Kena ka ndarepeng bu, mauga bu i pasi. Ha. Ika ba? Na dsukur ka sa Allah ka nangupa ka sa da bugu. Entain a kagaga sa namba? Su Allah. Na dait den sa leka i dsukur ka, ka u pinapipikir timbul na problema. Na dsukur ka sa Allah, kailay nengka sa lima nengka, nasisita na makadsukur ka den sa Allah. Lumalakaw ka, entain i namandu salka, sa amaingka isangkad nengka i kawanan na ya ipegkulang na biwang. Amaingka isangkad i biwang a ay na ya ipegkulang na kawanan. Dsukur ka den sa Allah. Ka umana bu ka ya kasangkad a kawanan, na entu bu i kawanan a lima i ikulang, ma-out balance. Na namba na dsukur ka den sa Allah. Pegkan ka, gagerama dila nengka i mapait, mamis, matabang, entain a nangaden sa namba? Su Allah. Na entu ba ya ustu kanu taw na dsukur kanu Allah. Na panun i buntal a kadsukur? Telu timan tig u manga ulama. Ikaisa na padsukur ka su dila. Alhamdulillah. Pakapasad ka pegkan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alna. Makapasad ka temug ka nakageram ka, ngin menem? Nakageram ka sa mapia, ka nakageram ka. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Langun a mageram ka a mapia, Di nengka ipedsukur ka pagan-paganayan, alhamdulillah. Apia su kapedsambayang, ya bun paganay pembatian, Allahu Akbar. Su manga taw di pembismillah, alhamdulillah. Ngintu ka alhamdulillah? Kagina pedsukur ka sa Allah. Kagina mapia su pinggula. Ngintu ka alhamdulillah? Kagina pedsukuran nengka su Allah, pebpugin nengka su Allah, kagina mapia su nanggula. Dikena langun na taw antu a namba uras na midsambayang sia. Entu ba alhamdulillah. Langun na pugi na leka ya Allah. Na da ka den pamugi sa manga politician. Kagina alhamdulillah, da ba san pebpugin nia tabia su Allah. Aden antu a pamugi ka menem kagina nakua na 3,000. Nia den ba i mapia ka ama. Kapedtabang sa kabagagama. Baba. Di ka pamugia, enduken? Na mamba i kapapegkamal sa kanian kagina endu sian i pakasupport kanu manga taw pendakwa kanu kapagagama nu manga rakel a taw a pegkamal nia. Saguna mariag pun i kamal pedsupport. Umengka ilen tanu na di den tina ipamagimataya tanu. Ka upama ka aden embirayan a tinamaba enggu su tinabanan na pedugir. Pedug benal. Isa bu i kitab ian, ka ya nin bun kitab na inumbal a manga senator, inumbal a inapruban na Supreme Court. Upama ka mibasa kiya si Sheikh Daud anan. Dan den na mayor. Guna ku pembutu, tinabanan. Ya guna pali na su nganay. Kapaganay mayor na si Daud. Tinemundug si Sagir. Ugaid a ikaisa na kitab, naumba i kitab i Daud, naumba i kitab ku. Ugaid a katanegkaw, di kay bun na magawi. Tanegkaw nu na, aden antu sa kategkaw ku paman. O na ngin a kay pamagimataya tanu, i maya ba i puntad i nakamal. Subhanallah. Antu ba pindu ku na nia umba i mambitiala ku kapegkamal saguna. Ngin i sabapin? Kagina u di tanu mimaman, madakel benal i matay a Bangsamoro, sabap bu sa kapegkalini na isa sa makakamal. Antu ba nia ba i kapedsukur ku sa Allah. Enduken? Ari di pan kadapun era na masgit. U aden bu era na masgit, apia manga santri bapataya. Apia namba butuan pun. Ugaid a nia ba i kapia ni dapun era na santri. U aden bu. Di ugama na isa. Na entu ba ilen tanu kumba, ka di tanu ipamagimataya nia. Enduken, ilen nu ba. Nan sa masgit a. Mauma i waktu, hayya 'alas salah. Aden bun namba manga kamal. Di bun edsambayang. Ugaid a umengka ya tamawagun i Malacañang, ya migpakautang, asa makadikit ka makayu sa Malacañang. Subhanallah. Hayya 'alas salah. Para bun i nan sa leka kauman ka sa hadapan sa Allah. Ngintu ka di nengka mapanunuat su Allah, ka ya nengka mapanunuat a manga taw a namulkan na Allah? Na ngin i pamagimataya tu pun i maya ba. Entu ba saki mbutu tendu aku nu. Coba umain ka tabia bu a, banabia ku ren. Ka mawatan a benal i Cotabato sa di pagwakan i magabi paman. Nia mamba tabia bu a, banabia ku. Manga kamal tu nia mayuguru su paganay a sakit a edtalu nu manga tua. Maya man sakit anan na tendu. Na ilay nu ba i manga kamal, katendu. Na nan ba i kapedsakit ian a bamanegkaw. Kagina midsakit a tendu. Aden man basa nu manga tua, mengin a kapadayu sa wata, metinendu. Ya nin mana problema i manga kamal, tabia bu. Karena pedsakit tinendu. Na sa kaya bu i sakit nengka matomil ma. Katres. Kanu i kapagoma na era. Allahu Akbar. Tabia bu a, dikena langun i. Kaisa tig u manga ulama a pedsukur ka na su dila. Alhamdulillah, langun a magedam ka a mapia, alhamdulillah. Ikadua tig u manga ulama a pedsukur ka na shukrun bil jawarih, pedsukur ka su lawas nengka. Panun i kapedsukur nengka ku lawas? Apia su lima makadsukur. Ngin, langun a amin nin a mapia, kawanan. Langun a amin ka maisik na biwang. Kagina kapangimbenal nengka intu kanu agama nengka. Entu ba umengka semungit ka, kawanan, bismillah. Amengka muruk ka, sukur ka sa Allah. Enduken, ilay nu ba i kapia na Islam, apia lima, kawanan enggu biwang a nagaga nin mapagembiraya. Amengka semungit ka, amengka mugas ka. Ka di menem masuti i semungit ka na nan bun i namugas ka, nan bun i kanagatuang ka sa kurit nengka. Aywa, aywa. Na bali, padsukur ka ini lawas a. Payakaw ka, endaw den bun i inenggay nu Allahu Ta'ala kayakaw. Da ka beyakaw sa pupus i kasandad nengka. Enduken, apia bapalbeg ka man na di nengka gakuyung i palaw a. U di ka rabag-ubag. Normal den bun a kayakaw. Saguna tabia bu, inu paman. Sia ta bu makadri sa manga kamal. Kamal na beyakaw, enggagaga nin a karakel pembakang-bakang i school tu. Na sipati ka. Karena tu ya pan masandag i school tu ba nengka ku bag-school ta. Pupus i kasandag nin. Ka apia bipat tu. Tama ka suna. Ugaid kena ya ngunin. Banabi aku bun. Karena pambane bipat a Maguindanao bun i bagijay na Maguindanao bun a petatagayu ka po. Pagkakapet sa sinapang a ya nengka talima. Sungkul-sungkulin bu ba. Na ya pan nian problema, mauma i filing. Mauma i October 1, tanuri nu. Ka ilay nu ka marakel san ba i pembayad. Pembakang-bakang ka pila timan a bageran a mikukumbuy. Da ida nian sa gatapes i ngangka na mayaw, gatapes i ngangka na libubu ka mejik. Mengkas i kapeteguy. Namba a manga kamal, saki bu i mapenan da katendu ku seka, ka endu ku nengka pan di pedsandagan ka nakuan ka i kahanda, apia ra nengka makuan i kahanda pupus i kasandad nengka. Ilay nu si Umar. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Mapia benal nga i Umar. Saguna marakel benal i Umar a pejilek. Na binabinasa i Umar. Na di den ba dait a bedtao i Umar, ugaid a si Marco. Katawan ka si Umar, lu sekanin kanu banaguan sa kuta. Tinawag i langun a taw ka pedsuplayan. Ya mismo bagenggay na su presidente. Saguna na di, ka DSWD. Na si Umar sekanin mismo, kanu gatagak i kabamagantapaya. Na aden a kauma a mama. Tig, "Assalamu alaikum ya Amirul Mu'minin." Tig i Umar, "Wa alaikumussalam." Kira bangenggay bu. Tig nin, "Amirul Mu'minin, aden bitiala ku sa leka." Na di pakapamantag i Umar, tabugi mu bangenggay. Tig nin, "Amirul Mu'minin, aden bitiala ku sa leka." Na inigumaya ni Umar sia kanu waga nin. Tig nin, "Patagag ka, ka bisi aku." Minuli su mama. Sa ya nin inimbayuk na tig nin, "U da ku nengka ipamantag sia Amirul Mu'minin sa dunya, ipedtagak ku intu lu sa Allah, sa lu ku bu tuntuten kanu Allahu Ta'ala." Guna makapasad si Umar mangenggay, tig i Umar, "Endaw i mama antu a nasisita ku nin?" Maya minuli, baguliang sekanin. Tig i Umar, "Ngin a dayu nin?" "Kagina da nengka ipamamantag, lu nin den initagak kanu Allah, ka lu ka nin bu tuntutan sa kabagarapa nu lu sa Allahu Ta'ala." Nakauliang si Umar. "Pasian nu pan," tig i Umar, "pambalingan nu." Na di mbalingan su mama. "Da," tig u mama, "kambalingan ku sa leka." Ya linemu na su presidente. Ipawangan nin su mama. Endaw i kinailay nin kanu mama na nakauliang. "Ngin a dayu ni Umar? Dayu ka den i kahanda nengka, asal na di aku nengka den tuntutan amengka lu den sa hadapan na sa Allah." "Ngin a dayu nu mama?" Tig nin, "Amirul Mu'minin, pinakamal ami man seka, ka seka i gadedsan ami sa problema nami, ngintu ka da ku nengka ipamantag, tanuri ka," tig nin, "Amirul Mu'minin, ka lu ta bun den magilaya sa hadapan sa Allah." Nakaundub si Umar, nakakeping su bubu nu mama, ka tig nin, "Ampun aku nengka, sa di ka den," tig nin, "ipedsampay lu sa Allah." Guna su nailay nu mama, nakauliang si Umar, nakapatindeg u mama, ka ya nadayu nu mama, "Amirul Mu'minin, saguna na inampun ku den seka." Ngin i maana nin? Da nin bu makapamamantag su sakataw a taw a pegkamalan nin, sabap sa bisi sekanin. Ngin i kailay nengka lun saguna, ngin bun a pegkamalan ka di nengka ipamamantag, ya pan mauliat tagawan ka pan su manga taw a pegkamalan. Allah. Ilay nu ba. Aden antu su Iran gaga 10 million na, 9 million na silan. Saka million bu i pedsukay. Kagina mambu pedsukayan a nia, tu ba i kataw nia nakakua. Engka, sir. Pirma keni, sir. Tabia bu a. Mana bia tagun. Ka isa a pedsukuru na su dila nu, alhamdulillah. Makamban, atsing, alhamdulillah. Nia ba? Kagina apia kapembamban nia sunnat. Kanu timpu na virus a di ta pakamban. Kanu di atsing, tanggangan nengka may virus i nin. Ka nakalidu-lidu sa ginawa. Aywa. Ikadua a pedsukur ka na su lawas. Pedsukur ka i lawas nengka. Nduken, lawas nengka na nakeneg ka. Suara nengka. Maya ba sa manga qurra, nia ba manga qari, inenggan na Allah silan sa suara. Namba a suara, insya Allah, baluy nu Allah sa namba a suara na suara ba i namba sa surga. Amin. Allahumma amin. Baluy nu Allah sa namba a suara, makapangun, makatabang kanu dua a lukes nu. Sabap kanu kapia na suara nu, sia nu penggamiten kanu Qur'an nu Allah. Katawan ka i kapembatia sa Qur'an, manga taw a nakangagi su Qur'an, ya nin bu mbirayan kanu Nabi, su Nabi na pakauma si Jibril, ugaid na da mbirayan nin su nakatulung kani Muhammad, ka nan bun ba Qur'an i nakatulung kani Muhammad, endaw i kinalangag a wata lun, na timbang bun a mbirayan nin bu kanu Nabi, kagina di bu kauma ni Jibril, ugaid na su iniuma ni Jibril kani Muhammad na inalangag u manga wata nin mangag sa Qur'an. Allah. Ilay nu i kapia nin. Na sia sa lekita, aden bun sia pembatia sa Qur'an, ay pormi natay. Ka masiasya ba i namba i salkanin ka kawasa. Na aden sia mabagang pembatia, da bun kabut nin. Penggintas sa umay sa Qur'an i katalima pembatia, ka pegkebut-kebut. Ya nin, uban tu pedtalun ti, di guna i makadsadaka sia sa katusa. Nia usto di ka may kandurug ya ka mamagijakan, di makataman. Tig nin, guna ka mugut a benal i kabanggay nia sa sadaka na, dapat kedua turun tangan. Kemudian ke mana? Wah. Ya nin bu. Ilay nu man i tu minatay. Kauma ka bibiag panggaribun makikineg sa Qur'an, i kapembatia sa Qur'an u minatay. Ka endu pan bakikineg si tampilung, ka minatay na apia su bibiag a di bakikineg. Bali pedsukur ka i lawas nengka. Apia muna nia pedsukuren. Lima, pedsukur ka, ya ka bu pangami na endaw i pinamakay nu agama nengka. Da ka pangami sa nia sa manga babay kena nengka kaluma. Na saguna mana normal den i nia ba. Katawan nu tiuba na Allahu Ta'ala bun i namba. Sia sa lekita na malidu di ka kemembil sa babay, kami i ignorante ged. Di ka pegkembila, kagina dikena ka. Ya tabia manga emergency. Ka ya pagkapakay kakembil ku lun apia su kadtulik ku lun da pedtungangenan ku. Manga emergency bun a nggula, tuliki ka. Setan na okay, astagfirullah, napunas. Na mausa da makisabu ged, dungangenan pan. Ika. Kagina di ta mambu kapalaw, kagina sekami manga mama pakadtulik kami bun kanu lawas nu kagina ipendisplay nu. Na di menem masuta di tulikan ka malumpa ka, mamanudtul ku menem kani kapitan, tabia bu. Na apia menem i ginawa ni kapitan, kati masya menem nia kasa. Tabia bu. Bagi kagawad. Kagawad, panun i nia ba bitian. Di nia nemu nia pembitian na ngintu ka nakembil. Kagina sabap bun salkanin, ka umana bu man ka babay, tutupan nin su lawas nin, apia ngin pan na irespeto na manga mama. Ugaid amengka manga babay ged nia, aden pan a ged bun i pused nin. Panabia ka binayuan sa mama nin. Nia, di kayan pan i manga babay papagilay sa aurat nilan. Karena tu pamatalun aku nu, mapatalun ta kun basi sa gira di tulik. Hoy, makadsendi ta kaw. Kagina di masuta di ku tulikan ka malumpak kanu. Sa darpa mata ku. Kena ku pumpis. Aywa. Ay, manga babay, sipat ku paman. Tabia, pagminta sa Allah da sia sa lekitanu. Ugaid aden ku ba manga abroad. Sakapait a pan ba niya. Uway, kena aku na abroad. Pakapagalis tu tanggay taguna. Ka umengka malimbang ka bu, binanatan ka niyan tamag. Namba si sagira-gira pagubag. Kagina di ku pagubag. Dali ta ba pakapagubag. Aden lun i ku manga babay, pedtimbing-timbing sa wata. Da ama na wata. Su wata pedatanggitan nin na ya nin ama na Bisaya. Na ngintu ka nakamaitu? Kagina ikaisa na da tarbiya nu yukes sa kanu wata. Ikadua, pinatangka nu yukes su wata. Di nengka bu katawan. U di kena bu su ya nin kapegkasut na di magkapakay su kapag-abroad u babay. Ugaid na pila ginawa niya bu i kapegkasut. Ugaid na niya ustu seka bay. Kagina ka pinapapag-abroad ka, na makin limug ka, ka u makauli ka, patindeg ka sa negosyo nengka, ka endu di ka den pakambalingan, asal niya importante maka-survive ka. Na saguna di ta bu menem magkapalaw. Pakambebenal, di ta menem makapatindeg sa negosyo, ka bamasan sa utang. Utang apa? Kani ka pembayar ko nga negosyo niya. Tig i magambo ku na. Na moma ini pasar i mantu, makajumba ku, lugu ini saba. Pangetuki ka, ka ya malipunget. Di ko baga na Peru ger. Peru ba sengger, endu nga di ka pembayar. Mangetuk ka seka i mawag. Di ko baga na Peru ger. O na Peru ba sengger, endu ka di ka pembayar. Uken ka mataliber. Ya ba ganggu antu saguna. Me Peru na ina. Apia ngin i ka-Peru na utang, basta utang tanu ri ka kada kasurgan ka ya tabia ig ku manggapansun tu ba utang ka. Iya, otar niya. Ngin i ikatelu a papedsukuren? Pedsukur ka i dila, pedsukur ka su lawas, ngin i ikatelu? Pedsukur ka su pusung nengka. Ngin i maana nin? Papagikhlas ka sa endaw den i nakua nengka san na edsukuri ka den sa nan den ba i umul nengka. Aden man i manga taw a nakakua den na di nin pan kadsukuran. Ka tig i a masa di kikua na. Abi, mapayag den a, puru bu ini kanu manga limu. Puru pisa. Amaingka mauma silan sa nakuan, tig i, di mu silan bu i masiken sa dapuan. Ya masa i nakuan i. Kagina ya nin kabantang a puru pisa niya na, dikena su kuan a bu antu, kamal bu i pegkua, ka apia su leda nengka na pegkua pun. Aden antu ya pan masa i pegkua na leda. Aden antu ya pengguya na leda, tig i aku inggay begas. Ka niya ba i order. Subhanallah, pinaguntungan nin pun su begas. Ka nan timigan sa begas, 1,400, pinaliu nin, enggaga 2,000. Gapilitan su taw ka tig i a menem temen i makua ku. Asal pakakua ku. Aden i ba nangguya. Ya inipanggay sa taw, su 3,000 gakuan ka, 1,000 bu i gakuan ka, ka dua ini saka-sako begas. Bangilayan sa ukit a kadtalimbut. Di nengka katawan. Di ka makasia sa dunya u dikena inimasar Allahu Ta'ala leka rizki. Ngintu ka tegkaw nengka pun. Na ngin a ikatelu, pedsukur ka ini. Pedsukur ka i pamusungan nengka. Enduken, makua nengka i telu timan a kadsukur, nakadsukur su dila, nakadsukur su badan, nakadsukur su pamusungan. Inipayag u Allah sa Suratu Ibrahim. Ngin i pidtalu nu Allah, "Wa iz ta'adhdhana rabbukum la in shakartum la azidannakum." Ini-declare u Allah i amaingka edsukuran aku nu, umanan ku pun su nakapia kanu ginawa nu. Aya, makua nengka su telu timan. Ha? Makua nengka, pedsukur ka i dila. Pedsukur ka su lawas. Pedsukur ka su pamusungan. Ini-declare u Allah, amaingka mambu i kadsukuru, umanan ku ba i namba nakapia kanu ginawa nu. Wala takfurun, di aku nu, tig u Allah, pedsupaka. Di aku nu semulanga, na di gagaga i di ta gasuang, kagina kena ta perfect, ugaid na uman ka makasuang na adto bati ka mamagayas. Sia sa lekita, umbayan ta i niyat ta. Aden antu a pegkagi, ngin ka pegkagi ka tig nin pedtawbat aku, datu. Pedtawbat aku, bai. Uy, umbay ka i niyat nengka, ka pegkagi na kena i nan pedtawbat. Ka pegkagi na pegkumplitu ka sa rukun na Islam. Kagina kadtawbat, dikena lu ka pedtawbat sa Makkah, ka apia lu ka bun sa dalpa, amaingka edtawbat ka na makadtawbat ka, ka umana bu, ka ya bu kadtawbat i Bani Haggi, na probleman su miskinan, panun i kadtawbat nin sa di pakagaga belu sa Bait Allah. Ugaid na ya nengka bu Kapegkagi, pegkumplitu ka sa ikalima rukun a Islam. Na ya mapasang antu pegkumplitu, raun pegkumplitu a nin. Ka di edsambayang, di edzakat, di puasa. Tig nin su Karina bu i mataw lun. Hay, dikena su Allahu Ta'ala i mataw, ka apeg mataw lun bu. Na pidsa bu i kapegkagi, paminu i kaunut tanu. Karena menem ba i manga sheikh. Allahu Akbar. Tenga na pegkagi sa kanu sa mauma nia lagun, insya Allah. Pangagin nu muna i ukit a kapegkagi. Kagina aren san manga sheikh. Tabia bu, da bun sabutin. Ya nin bu kapedse kabagi. Tig nin, pedtawaf. Kapatay kanu, kapatay kanu, ka makatataringa kaw. Na pedtawaf mambu. Mataneg ka, da ku bun karadagi, da ku bun karadagi. Mapasar menem antu tig, edseto menem. Na di ka, kapatay kanu, kanu ito makatataringa. Ugaid na da sabutin, langun na pamatian na di nin katawan pembatian. Aden menem antu, bu sa jamarat. Kapatay kanu, ka nia ba pembanti tu sa setan. Da man setan san. Ka never na agu i setan ka milyun i pembalanti lun, u di sian magu i emburuk i ulu nian a. U kena pembanti ka sa setan, sipati ka i sheikh nengka anan. Ka nan bun ba i pembabu sa leka, sheikh nengka nan ba i banti ka, kanu ba i setan. Nia, kambu nia. Uway kena amu na sheikh ka. Arepan a sheikh ka bakla. Nakapagilay kir man nia binipus a. Tig ku sheikh. Si ustad. Aywa. Ari ku ba sheikh ni. Apakay bu menem unutan ta intu ba sheikh ka bakla, amengka bakla bu menem tanan i pegkagi. Amengka bakla bu tanan i jamaah na sanggor ba unut. Marakel man, nia ba kinagagi nia sa nia ba 2024, na marakel pan i manga kapitan a minunut. Ha? Antu ba tig ku sa kanu manga kapitan na sipat ku. Ka ya nu bu inigkagi i tineg ku nu. Allahu Ta'ala ba i mataw sa kinagkagi. Nia, mabantang, ha? Ka magidsan nu di aku nia mati kami mati. Ka sigurado mati bun sian. Kira sia mau pakapangabung. Di ba na? Entu ba kena magabi papadatang-urutan ku, umay ka uma ku. Anu nga padatang-urutan ku, kagina aku manga critical i kataw ku beliau sa ngali ku. Na apia tig ku aden bagi matay sa laki na makaamung ka. Na nan ba i tunay na pagmamahal. Penggayawan ku kayu kigir. Di man naman masulti jealous tu ka matanggo na di timpo nia. Ha? Aywa. Anu ranta no? Tenjo kanu i pegkagi, mami santen i dait a bagunutan. Ugaid dapat den ku san a manga second ten, ha? Tanuran tanu, ka ya nin menem den na maisa ka bun man sa giri pembitiala sa kawagan a kabelibak, seka bun i belibak. Di, kambira ya ipedtumpung ku i ngala nin, nanggu pedtalun ku sumawag a galebekan. Ka da man belibak a taw a edtalun nin sumawag. Ngin upama nin, mawag i di kadsambayang, ngin libak lu ba. Mawag su kadalimbut, ngin mawag lu ba. Mawag su kabakla, ngin mawag lu ba. Sa dapat den ka entain i bakla. Ugaid na ya bu namba ninindeg sa bakla na bakla. Mana bun su bitiala ku, ngin taman a kawag a bakla amengka ya ilay nin i bakla. Namba. Pupus i kawag nin, enduken? Amengka ilay nengka i asu. Makanem ka gagasan ya ikapitu na lupa. Amengka nadilan ka na asu. Ngintu, ka ya ipegkuana, ya ipenggagas, ya ikapitu na lupa. Kagina lu nian ba nakapangimbenal i Islam na tidtu agama. Enduken, guna bagdempungan nu manga scientist, ngintu ka su yug a asu, penggagasan sa makanem, ya ikapitu na lupa, kagina na-discover ian i aren yug a asu, virus sa asu, di pebpatay na sabun, di pebpatay na pedtutungen, di pebpatay na ig, ya pakapatay na lupa. Na makapitu ka gagasan. Amengka yug a asu, ya ikapitu na lupa. Haram a benal ba i asu, ha? Apa gagembut? Haram bun a benal. Mamagidsan a namba, gekelas mita. Ugaid na ilay ka i asu. Da matun nengka asu a gkauma i mama na asu sa mama bun na asu. Ka ya bu gkauma na asu a mama, asu a babay. Amaingka seka a Bangsamoro, pembabay-babay ka inunta mama ka ya nengka galinian pegkauma na mama sa mama. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Minuna ka pan sa asu i kaharam nengka. Kagina asu haram den, di gkauma i asu a mama sa pagidsan nin a mama. Ya nin bu gkauman na asu a mama na asu a babay. Amaingka seka, ka ya nengka pegkauman na pagidsan ka bun a mama, maitu ka bun a babay, pagidsan ka sa babay. Subhanallah. Nia ba i kapembuat a tiuba nia. Nu sadja ngin biray na bakay anggu tomboy, da biray nin. Balila. Ugaid amaingka saki kemuinta i awat ta sa Quran enggu hadis a, laki bu kuinta. Aden kasawa-sawa ta tomboy. Upama ka bakay na 100% amaingka di edtaubat na kamulkan na Allah, na tomboy 99.99. Sa kagetek bu i da nin kagawa sa 100. Panun tu, ustadz, ka tomboy 99.99? Kagina ya nin bu kapemama-mama di ka pakajaka. Aywa. Ka u makajaka ka, batalu ka paman tomboy sa mapakawing ka. Ugaid amaingka ya mbuat saki bakla, saki makapaguy. Na apia nia ba kambitiala ku sa bakla, marakel i galipunget. Da den problema u galipunget ka. Ya importante, u sia sa dunia di aku makalepas sa tiuba. Ya importante, kauma tanu sa gay a mauli di aku makalagit sa tiuba kagina nadtalu ku su kaharam u penggulan ka. Na nia ba sa maya sa lekitanu, marakel sia manga mujahidin. Marakel sia, katawan ku. Na ya ku pangenin sa lekanu a manga mujahidin na tatagitawanan tanu sa Sapalang. Aden sia mainu bakla, Sapalang. Datu Bai, sia ka ba? Jadi kagina maitu ba man. Datu Bai, endan ka i nan a galebekan ka atawa ka di? Ka amaingka di nengka bagendan, pangenin sa leka i da ka papaluman sa nia. Kagina embuat su tiuba na Allahu Ta'ala. Ikarua, di tanu palupan i area tanu nia, ya tabia manga taw pedsambayang. Umana bu ka manga mujahidin den man nia i semugu sa kadsambayang. Ay na, langun a nia ba sa barrio na makadsambayang. Enduken, da barrio sia a dikena aden kumander. Ugaid ya problema, ya pan pakagaga pedsambayang i marakel a taw, aden bun matun ka sa kumander a di bu edsambayang. Kalipungeti nu si Sheikh Nasir, ka nia ba i napasia sa. Aden nia manga mujahidin tabia bu a di bu edsambayang. Aden sia manga mujahidin a abeg a kaluma nin na di bu edsambayang. Taman sa manga wata nin na di bu edsambayang. Panun ba i kakua tanu sa kalilintad amaingka mismo a su manga taw a pegkapet sa sinapang i gunutan a di pedsambayang? Na ngin a resulta na entu ba? Mategas amaingka pagidsan. Ugaid u kontra, ay, tig nin, ku pan, ku pan, ku pan. Kemuinta tu pan. Ugaid amaingka pagidsan nin bun a Bangsamoro, ay kami, ay kuma, Roger, Roger, ampen nu sangkanan den bagukit. Nia pedtalun tanu. Ugaid dikena langun a kumander, enduken? Edsukur tanu sa Allah, ka aden manga kumander, aden manga mujahidin, u dikena bu man sabap sa kanilan, luget tanu den dinakura ka kontra na agama, ugaid na sabap sa kanilan, na gamama su kontra na agama, pendakura kagina masurang pamun silan. Ugaid na pedtawagen ku i manga mujahidin a di pedsambayang. Ka nia ba i kapembuat a fitnah, sabap sa di nu kapedsambayang. Problema. Harapan nia mujahidin a ya pegkapetan na manuk. Sia ka tig nin. Allahu Akbar. Nia pembabantanga tanu, enduken? Di man embuat, di makarisita i doktor sa kanu gamut umengka di nin embantangan su sakit. Taman a nia ba manga sakit tanu nia. Kamal tabia bu, tanegong. Kumander tabia bu, di edsambayang. Kumander tabia bu, sia titimbaka. Na problema umengka ya pakatitimbaka i Moro sa Moro. Ka endaw i natagak sambay walay. Ka kana kontra, apia sa liru ta kinua. Aden bu sambay Manabog, apia entu ba kuan nilan. Allahu Akbar. Ganggu a tau nia. Daun kami na ba nginan sakit sa kami kay pedtalun. Di ka di bagidsaw, seka i penggula lun, ka seka bun i pedtalun ku a. Idsa na ku nengka pan, ngian sa gid seka menem i pedtalun, enduken seka i penggula lun. Ka di ka di bagidsa ka seka i kadtalu ku nia. Makalidu i na sa ginawa, ikita nia ganggula. Na ngin i anggapan antu a makapapataya tanu. Mbalingan antu pan sa kanjihad, pero i bilangan tanu, sia den sa kapembubunua tanu, kapamagimataya tanu, entain i kapianan kontra na agama, pendapea su kontra na agama, bagansiput su manga setan, pegkalubay tanu, enduken, di tu regkaliruan pembunu na kontra, seki-sekitanu saguna i pembubunua. Aywa. Good. Correct. Ya pan nia problema, mauma ku. Hey, da ku pembunua ka magidsan antu bun a Bangsamoro. Batian tu pan i Suratun Nisa, ngin i taman a kawag a nia ba kapembunua na Moro sa Moro. Batian tu i hadis, ngin i taman a kawag a kapembunua na Moro sa Moro. Sagir, awag ka sangkuri ka mawag ka talepasan ka. Nia Qur'ana, ilay nu, mananggit aku pan na Qur'an, ka ilay nu pan i Qur'ana. Ngin i talu, sagir katapasan ka u di ka mawa sama, makadendit ka. Apia mufti pan ilmu ba di pon sia malitia. Ugaid u amengka ya makauma i sundalu, mapinapita sa tai. Ya nin bedtu tig u di bun ka sundalu. Allahu Akbar. Ya nin maana pakayaya tanu saguna. Enduken ka pakayaya tanu, di regkagaga penggapus a Qur'an, na kalabi 50 lagun inimbunu tanu su Qur'an, ya pakagaga penggapus sa lekitanu na su kontra nu agama tanu, agama Islam. Na ya pan sia pakalidu na sa ginawa. Bantangan ta bun i bitiala. Ugaid apa su pon i makauli aku. Aren sia pembitiala na manga commander. Ipedsettle, ya pedsettle lun na battalion commander a sundalu. Ngin a di ganggula i nia ba? Mimaman su akal tanu. Ka da guna tanu na ninindeg sa Qur'an. Ya kamauli na di tu balitian su Qur'an, ya tanu balitian saguna kontra na agama tanu agama Islam. Ilay nu ba. Entu ba haki ana makakuinta ku temuin aku retaw. Kaya nabuatan aku. Di kinapasar i taw tinimbakan ka nia. Di ba na? Wa na ke baguli na ya nin pinapapagran na pambuta na kagem. Oy, karo katobi toni na lima katoke. Guna su gager na tinemipu su operator ka minuli. Anan ke sa uka kapasana. Na makalidu sa ginawa. Uka ba ilay. Apia ngin i kamatay nian sa leka u di ka matay. Da pan mumeta dabun ka. Di ka pon matay. Kagina di man makapatay kadtalu sa bantang. Di. Ya makapatay na umeta dabun ka. Petimbaken ka nian, pa! Jukul ka sa Allah ka inisigil ka sa surga. Uman bun pedserepis nang na pedtundug den intu i kilara. Uman semerepis nang na pedsiken den. Sa maitu di namipu situ sa bangatuku. Tinimbak aku, pang, tinimbak. Buati ka muna. Inisigil aku nengka sa surga, insya Allah. Mako makausa ge muri ka matay ka bun. Ati ku nangkar berada. Ku sa dunya ini me kun ke. Ati kinda. Tawagen ta i Suratu Yasin. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون, tig u Allah. Lima tayu. Saki bun ya Allah i minakasung. Tig a aya saki bun i linumayakaw. Tig a mata nailay ku bun i kinasuat lun. Tig a tangila nakineg ku bun. Apa ganani, mamung potaw. Oh? Di ta katawan pon i. Aran taw taw, tig inda. Ngin i sembagan nia ba dila, lima shahidtum alaina. Ngin nengka midtalu kanu, inunta lu sa dunya di ka pakadtalu. Na ngin i talu na nia ba, ngin i talu na ay, ngin i talu na mata, ngin i talu na tangila. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Panun i di nami kadtalu a su Allah i napadtalu sa lekami, sekanin bun i napadtalu sa leka. Na kagina maitu tinimbak ku bu seka ka inisugu kani kuana. Ana tig u deposito ka sa naraka. Anggapan ta pan i sinemugu antu. Mako maram i sinemugu, tig u nia karamanan. Sinugu nengka ku intu i sa naraka. Na nalupa mamalimud sa naraka. Na sa maitu pebpia-pia aku. Enduken, Allahumma amin. Makaurup aku sa surga. Langun tanu paurupen na Allah sa surga. Amin, amin. Na makaurup aku sa maitu pebpia-pia i su nanimbak antu sa naraka. Matay ka na seka lu. Enduken? Satiman bu a madtalu pa limu sa surga, ababa, mamatay ka sa inggit. Ka ngin a limu a sulu, edtalun ku sa surga. Masahid aku, makasurga aku, makagalem aku sa 70. Ababa. Nampa ba. Kangke 70. Yakin ka su Allahu Ta'ala i pebpeluan. Laki, laki. Ba nia mapia sa babay, maka-training den sia pan sa dunia. Training ku ren. Okay, ya tau ku ren sia na kapamagayun. Mamagayun tanu. Saguna na pedsuapak ren i kapagenggay nia sa bitiala pantag sa politika. Aren antu a nia i unutan tanu, nia i unutan tanu, nia i unutan tanu, entu i unutan tanu, ya nin ganggula sa mena, ya nin pakapayapat sa lekitanu i kabamagayun. Ikadua, apia su manga color di bamagayun. Ikatelu, apia manga kemel di bamagayun. Sabap sa manga sign. Ay, tig nin a, langun, apia kemel nia aren den. Na entu ba na saki minumbal saguna sa sign. Sia tanu manga limu. Maya. I maana na maya, stop su di kabamagayun. Ha? Ikadua, ngintu ka lima timan? Kagina nia ku sa luk, nia su pat kataw ka luma ku. Bali sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.